Sisimiut TV sisamanngornermi marsip tallimaani 2015 aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Ilaqutariinnermut, naligiissitaanermut, isumaginninnermut peqqissutsimullu naalakkersuisoq Martha Lund Olsen sapaatip akunnera kingulleq Sisimiuni innuttaasunik ataatsimiisitsivoq. Ataatsimiinnermi sammineqarsimasut pillugit Martha Lund Olsen oqaloqatigaarput. Aap, qujanaq. Qujanaq takkukkassi. Ilaqutariinnermut, naligiissitaanermut isumaginninnermullu naalakkersuisoq Martha Lund Olsen aamma peqqissutsimut naalakkersuisuugallartoq sapaatip akunnera kingulleq sisamanngornermi februaarip 26-ani Sisimiuni innuttaasunik katersortarfimmi ataatsimiisitsivoq. Innuttaasut takkussimasut amerlasoorsuunngikkaluartut Martha Lund Olsen suliaqarfinni pillugit assigiinngitsorpaalunnik paasissutissiivoq kingornatigullu apeqqutissaqartut oqaaseqarusuttulluunniit periarfissinneqarput. Marthap saqqummiussaasa ilai suusimanersut paasiniaaffigigatsinni makkuninnga oqaluttuuppaatigut. Innarluuteqartunut qitiusumik siunnersuisarfik aamma sungiusartarfik pilersittussaavarput. Taanna sanneqarluni aasaru aallartissaaq, 17-imilu aprilimi atuutilernissaa naatsorsuutigaarput. Taanna imassaaq ilisaritippara qanorlu suleriaaseqassanersut. Taava taassuma saniatigut aamma Qeqqata Kommunianut iluaqutaasinnaasoq, tassa meeqqanut kommunimi sullissineq, kipiluttunartutut inissisimasoq nunatsinni arlalinni. Taanna ikiorsiiviginiarlugu siunnersuisarfinnik imaappoq sulisunik inatsisilerituut, socialrådgiverit, psykologit ikiorsiisartorsinnaasut kommuninut pilersissavagut. Tassa massakkut immikkut aningaasanik akuerisoqarnissaa Inatsisartunut qinnutigisussaavoq. Qanoruna inissisimammat meeqqanut sullissiniarnermi ilungersunartumiittoqartoq? Tassa ukiap ingerlanerani naalakkersuisoqarfipput illoqarfinnut arlalinnut ornigussimavoq nakkutilliiartorluni, tassanilu ajoraluartumik maluginiarneqarpoq suliassarpassuit ilaatigut uninngasartut, ilaatigut ukiorpassuarni aamma uninngasartut. Soorunami tamanna akuerineqarsinnaanngilaq aamma minnerunngitsumik meeqqat eqqarsaatigalugit, taamaattumik pingaartipparput taamatut suliat uninngasut suliarineqarnissaat pingaartissallugu. Tassa nunarput tamaat isigalugu eqqarsaatigineqarpa? Suu, tassa tulleriiaat tassami aallartisareerpugut, kisianni kommuni qanimut soorunami suleqatigalugit kommunillu aamma pisariaqartitsinera naapertorlugu kissaateqarnerallu naapertorlugu orniguttassapput. Ikiorsiartortartussanik pilersitsinikkut naatsorsuutigaajuk suliassat tamakkua ikiliartortinneqalertorsinnaasut imaluunniit sullissineq eqaannerulersinneqarsinnaasoq? Soorunami pitsaanerpaajussaaq kommuni nammineerluni aaqqissuussisuuguni aamma kommuni sulisuisa ima atugarisaat pitsaatigilerlutik suliffeqarfittut kajuminnartutut aammalu suliffiuminartutut ima stressernanngitsutullu inissisimalluni suliaminnik nammineq angumersilluni suliaqarsinnaasuugut. Kisianni tassa massakkut ajoraluartumik tamanna taamaanngilaq. Taamaattumik immikkut ukiuni arlalinni immaqa taakkua suliat angumannissaata tungaanut taamaaliortariaqartutut isigivara. Innuttaasunik ataatsimiisitsininni saqqummiussannut ilaapput aamma siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalertarnermi massakkut aaqqissuussineq aammalu ukiuni aggersuni suliariniakkasi pilersaarutisiliu. Allannguinissaq allallu qanoq iliuuseqarnissaq tamakkua oqaluttuaraatit suliniutigigisi. Suunukua malunnaateqarnerpaamik massakkut tassa allanngorniarneqartut? Tassa ilumoorputit, siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartut taakkua ullumikkut 3000 pallillugit amerlassuseqarput nuna tamakkerlugu. Amerlapput sulisinnaassuseqartut inersimasut kisitsisaat naapertoraanni. Taamaattumik sulisinnaassuseqarneq taanna aallaavigalugu pensioni annertusussaanik tunisalernissaq taanna siunertaavoq. Taavalu aamma suliffinni pulatitsiniarneq taanna annertunerusumik isiginiarneqalissaaq imaattoq. Siusinaartumik pensionisiaqartutut inissiinnarnagit. Imaappoq 60 ataani massakkut ukioqartut, siusinaartumik pensionisiaqartut tamarmik ukiut tallimat tulliat ingerlaneranni naliliiffigineqaqqissapput ilumut siusinaartumik pensionisiaqarnera taamatut isikkoqaannassanersoq imaluunniit allanngortariaqarnersoq. Suliffissaaleqisut amerlasoorpassuupput ullumikkut. Tamakkua pisinnaasat malillugit imaluunniit arlaatigut suliffinnut pulatinnissaat angussappat qularnanngitsumik aamma suliffeqarfiit tamakkua suleqatigisariaqassapput, tamakkununnga qanoq pilersaarutisi isikkoqarpit? Tassa taamaalluinnarpoq. Tassa suliffissaqarnermut naalakkersuisoqarfik aamma massakkut suliaqarpoq. Suliffissat amerlanerusut pilersinniarlugit. Taava soorunami aamma ilinniartitaaneq taanna qitiujuaannarpoq. Aamma ilinniartitaanermi ilinniartunngortartut amerliartornerisigut soorunami aamma tamakkua suliffissat amerliartussapput aamma avataaninngaanniit tikisittakkagut taanna aamma annikinnerpaaffimminniinnissaa taanna anguniarparput soorunami. Martha Lund Olsen, qujanaq. Illillu qujanaq. Nunatta siunissaa pillugu ataatsimeersuarneq 1970-imi Knud Rasmussenip Højskoliani ingerlanneqarpoq. Ukiut 45 qaangiussimalerput ataatsimeersuarneq taanna ingerlanneqarmalli. Inatsisartullu siulittaasuat Lars Emil Johansen Sisimiuneeqqammerpoq ataatsimeersuarsimanerup taamanikkut, tassa 1970-imi, ullumikkut malitseqarsinnaanera misissorlugu. Lars Emil Johansen naapipparput. Ukioq manna ukiut 45 qaangiussimalissapput nunatta siunissaa pillugu ataatsimeersuarneq Knud Rasmussenip Højskoliani ingerlanneqarmat, tassa 1970-imi. Taamanikkut landsrådip siulittaasua Erling Høegh 1970-imi ataatsimeersuariaqqusivoq kalaallit oqarsinnaavimmi piumasut pisinnaasullu aggersarneqarput. Partiiqanngilaq, aamma partiinut immikkoortilaartoqanngilaq, utoqqaat inuusuttut inersimasut, aalisartut piniartut savaatillit atorfillit allallu sulisartut ataatsimiinnermi tassani ataatsimeersuarneq peqataappaani Sisimiuni. Ukiut taama amerlatigisut qaangiunnerat malunnartinniarlugu nunatta ullumikkut killiffia pillugu ataatsimeersuartoqarnissaa Inatsisartut siulittaasoqarfiata misissorpaa. Taanna ukiut 45-nngornerat iluatsillugu taamaalioqqikkusuummersimavugut Inatsisartut siulittaasoqarfianni. Inatsisartuni siulittaasuuninni taanna naammasserusullugu eqqarsaatigaara. Ilulissat, Qasigiannguit Sisimiulluunniit ataatsimeersuarfissatut periarfissaanersut Lars Emil Johansenip paasiniarlugu illoqarfiit taakku ornissimavai. Inatsisartut siulittaasoqarfianni aalajangerneqarumaarpoq sumerpiamiissanersoq. Kisianni tassa taanna anersaaq Sisimiuni pilersinneqartoq 1970-imi. Kalaallit ataatsimuussusiat, ataatsimuussuserput. Taannalu naalakkersuinikkut sorpassuarnik kinguneqarsimasoq 70-ikkut eqeerfiorujussuarsimapput politikkikkut. Taamanikkut inuusuttut sukasimaartorujussuanngorput 70-imi ataatsimeersuarnerup kingornatigut 71-imi qinigaarput inuusuttorpaalussuulluta, inuusuttut ilinniagaqartut Danmarkimiittut sukataartorujussuupput kalaallit. Taava aamma partiini pilersitsisoqartalerpoq. Taavalu aamma nunatsinni oqallinneq sakkortusivoq namminersornerulerneq allaat inerneralugu 70-ikkut naanngitsut. Taamaattumik isumaqarpunga maannakkut alloriarneq tulleq oqaluuserissallugu piffissanngortoq. Sapaatip akunneralu kingullermi februaarip 26-ani Knud Rasmussenip Højskolia pulaarsimavaa, tassanilu ilinniartut tusarnaartoralugit 1970-imi ataatsimeersuartitsineq oqaluttuarisimallugu. 1970-imi ataatsimeersuartoqarmat oqallittoqangaatsiarsimavoq, aamma taanna kingornatigut atuakkatut saqqummersinneqarsimavoq. Ilaatigut aamma taamanikkut kissassimaaruutigineqarsimavoq. Eqqaamanerlunga atia Mogens Boserup taamanikkut ilaatigut oqarsimavoq kalaallit oqaasii atorsinnaanngitsut imaluunniit ineriartornermi kinguarsaataaginnassasut. Højskolimi ilinniartunit massakkut saqqummiininni oqaluttuarninni taamanikkut pisimasut ilisimaneqarpat? Tassa oqaluttuaraakka immaqa tamakkiisumik soorunami ilisimaneqanngillat, ilinniartitsisuni tusartarsimassagaat qularinngikkagaluarpara. Kisianni oqaluttuaraa taannerpiaq pisimasoq Mogens Boserup taamatut oqarsimanera. Eqqarsartaaseq taamanikkut taamaakkaluarpoq kalaallisut ingerlaneq sussa. Ila qallunaanngorsaanni taama sakkortusitsigisimavoq. Taassuma kingunerisimavaa 70-ikkunni politikkikkut sukasimaarujussuarneq nunatsinni. Aammalu kalaallit naalakkersuinikkut eqeerujussuarnerat. Maannakkut ukiuni taamannani ukiuni 30, 40 akornanni amerlassaqartuni ingerlaatsimi immaqa eqqarsaatigeqqittariaqalerparput qanoq iliorluta ataatsimoorluta. Immikkoortilaarpallaarnata oqarnata aajuku Atassutikkut, aajuku IA-kkut, aajuku Siumukkut, aajuku ilai, aajuku Demokraatit, aajuku allallu. Kisianni aajuku kalaallit, kalaallit qanoq isumaqarpat, kalaallit siunissaat qanoq ippa. Taamaaleqqissinnaasoraluta misilikkusullugu Ataatsimeersuarneq aaqqissuukkusupparput. Inuusuttunnguuninninngaanniit politikkimut tunngasunut sammisaqangaatsiarsimallutit Namminersornerullutik Oqartussanik aamma pilersitseqataasimallutik kingumut qiviaruit ukiut taakkua qaangiuttut pereersimasut ullumikkumut 2009 namminersornerup eqqunneqarnissaata tungaanut maannakkumullu sumi kingornaninngaanniit ullumikkut killiffipput. Illit nammineq isummat malillugu sumiippugut? Tassa ingerlarsorpugut, namminersulivinnissap tungaanut ingerlarsorpugut, taanna siunertaq tammaannersaarutsigu aamma angussaqqaarparput. Maannakkut angusimasagut ukiut taakku ingerlaneranni. Taamani 1970-imi takorloorneqarsinnaanngillalluunniit. Immaqa tamaat eqqartorutta namminersornerulersimassaagut, namminersulersimassaagut, nammineq ilinniarnertuunngorniarfeqalersimassaagut, nammineq universiteteqalersimassaagut, nammineq tunisassiorneq annertusassavarput nunatsinni. Kilisaassui nutaaliat sanaartussaagut, nunaqarfinni piorsaassaagut. Tamakkua taamanikkut sinnattuinnartut isigineqartarput. Kisianni tassa piviusunngorsimapput, piumagatta sukataarattalu. Aamma anguniagaq sunaluunniit anguneqarsinnaavoq piumagutta sukataaruttalu. Namminersorneq, naalagaaffinngorneq, nammineerluni takkuksinnaanngilaq, takkukkunnanngilaq. Inuisa sulissiisariaqarpaat, inuisa ataatsimoorullugu. Partiininngaanniit partiinut assortuussutigivallaarnagu ajornanngippat, ja, ataatsimoorullugu sulissiisariaqarpaat. Soorunami aamma piumasaqaatitaqanngitsoornavianngimmat namminersulivinnissaq taanna anguneqassappat sunik kaammattuuteqarsinnaavit inuusuttunut aammalu inuusuttunngorumaartussanut? Tassa ilinniagaqarneq sapinngisamik annertunerpaamik angusariaqarparput. Imaaginnanngitsoq tamatta atuagarsorluta. Atuagarsorluta ilinniartut soorunami taakku pisariaqarteqaagut annertusartariaqarpugut aamma. Ilinniarnertuunngorniartarneq, ilinniarnertuut ilinniarfissuarni ilinniartarneq annertusartariaqarparput. Kisianni aamma assassorluni ilinniarfiit, aamma teknikkikkut ilinniarfiit, aamma umiartornikkut ilinniarfiit, taakku aamma sukataaruttariaqarput ilinniagaqarneq. Namminersulernissatta, naalagaaffinngornissattut tunngavigissava soorunami. Taassuma aamma ingerlaqatigiissallugu inuutissarsiutigut piorsaaneq. Imaanna ukuinnaanngitsoq maannamut inuutissarsiutit sungiusimasagut piniarneq aalisarneq savaateqarneq assigisaallu takornariaqarneq. Kisianni aamma nutaat allat allarluinnaat aamma aatsitassarsiorneq ilagisinnaavaat soorunami aamma taanna qularnanngitsumik annertuumik ilaassaaq. Kisianni aamma ilisimatuussutsikkut paasisat nutaat allat atorlugit nunatsinni inuutissarsiornikkut ineriartortitsinissaq aamma ammafiginerusariaqarparput. Lars Emil Johansen, qujanaq piffissaqarfigilaarsinnaagatsigut. Qujanaq ilissilu. Qeqqata Kommunia perorsaasunik 15-inik pisuunnguallappoq. Perorsaasutut ilinniarsimasut najugaqartoq qimannagu ilinniartinneqarsimasut tallimanngormat persuarsiutigineqarlutik Taseralimmi allagartassaannik tunineqarput. Taakkualu malinnaaffigagut. Perorsaasutut allagartartaartitsineq Taseralimmi tallimanngormat ualikkut ingerlanneqarmat perorsaanermik ilinniarfimmi pisortaq Nuka Kleemann tikilluaqqusisuuvoq. Arnaanngitsillu tamatsi, najuuttasi, tikilluakuttooritsi maani Taseralimmi allagartartaartitsinissatsinnut. Allagartartaartut 15-it nuannaaqisut ilagaat Kirstine Knudsen. Kingumut qiviassagutta ukiut pingasut iluanni ilinniarneq kalaallisuinnaq ingerlagaluartoq atuakkat tamarmik qallunaatuujupput, taamaammat uagutsinnut aamma unammerlarnarsimavoq. Taamaammat aamma inuttut ataasiakkaatut ilisarisimanata immitsinnut akulerukkatta ilinniarnerit imminnut immitsinnut. Taavalu sungiunniarnerit allequtaallutik inuttullu atukkagut aallaavigalugit ingerlasimavugut, taamaakkaluartoq pitsaasumik ingerlavoq ilinniartitsisorissaaqigatta aamma siunnersortigissaaqilutalu. Atuagarsornermi taakku qallunaatut tassaasimappat unammillernarnerpaat? Tassa unammillernartuupput, soorlu oqalugiartoqarmat oqartoqarneratut ordbogit tutillugillu suut pisarpagut. Unammillernarput oqaatsit nutaarsiassarpassuit atuupput tassani. Taamaammat taakkunatigut unammillersimaqaagut kisianni ikioqatigiittarnitsigut anigortarpagut. Ilissinnut una ilinniagaq periarfissiissutigineqartoq najugaqarsi qimannagu tassa ingerlakkassiuk ilissinnut qanoq isumaqarpa tamanna? Assorujussuaq qujamasunnarpoq uagutsinnut pingaartorujussuaq aamma isumaqarpunga taamatut aaqqissuussilluarneq pitsaasutut isigisassaasoq taamatut perorsaasut maannamut 15-ini ilapput SPS kommuni, Qeqqata Kommunialu suleqatigiinnerisigut, sulisussaminik taamatut pilersitsinera torraavoq naammassititsinerat. Taamatut ilinniartinneqarumaartartussanut qanoq kaammattuisinnaavit suut piareersarfigisimassavaat ilinniassagunik? Tassa pingaaruteqarpoq inuttut aamma qanoq inissisimaneq, piareersimaffigissallugu inuttut suliassaqarpallaaraanni imaluunniit oqimaatsorsiuteqarsimagaanni aamma aaqqissuteqarfigereernissaat taakkua. Taamatut piareersimanissaq pingaaruteqarpoq taavalu ilinnialertussanut tamanut imaattoq kaammattuutigerusuppara ilinniarnerup aallartinneraniilli pisimasat toqqortorlugit, allattorlugit pisarnissaat kaammattuutigaarput. Kirstine Knudsen, sulilertussaagavit perorsaasutut sulilluarnaq. Qujanaq, qujanarsuaq. Perorsaasutut ilinniartitsineq najugaq qimannagu ingerlanneqarsimasoq ukiuni arfinilinni kingullerni misiligutaasimavoq ukulu allagartartaartut atuaqatigiit aappassaraat. Najugarlu qimannagu ilinniartitsineq iluatsilluarsimasoq Qeqqata Kommunianeersut ilinniarfigisaanni pisortaq isumaqarpoq. Ingerlalluaqaaq tupinnaannartumik ingerlalluartarnerit uanga tupigusuutigisarpakka qallunaatut atuakkat taama nalunarluinnaqqinnaartigisut issusoorsuit. Naammassisinnaasarmatigit qallunaatut atuanngisaannarlutik kisiannili tamaasa isumaat paasillugit tupinnaqaaq pikkorissusia. Taamatut qallunaatuunik atuagarsorluni kisianni oqaatigisatta taqqamani oqalugiarnini kalaallisut oqaaseqarlusi ulluinnarni ilinniarnerannik taakku assigiinngissusia qanoq arlaatigut imatut oqarsinnaanerpugut qunneqarsimava? Naamerluinnaq tassa taama ima ilinniartut inersimasut, inersimasunngortullu tamarmik ilisarnaatigaat aalajaallutik ilinniartuusaramik. Tassalu qanorluunniit ilinniagassat nalunartigigaluaraangata unnuarsuaq naallugu soorlu oqartunga Aarborutik tutillugit ila ingerlaartarput tupinnaannartumik pikkoripput. Taamatut najugaq qimannagu kalaallisullu oqaaseqarluni ilinniartinneqarnissaanut periarfissiisimaneq maannakkumut taanna tassa ingerlanneqartarmat qanoq nalilerpiuk iluaqutaaqaa? Tassami ukiut arfinillit ingerlanerani arfinilissaat tassa ilinniartuutigut holdit marluk naammassipput. Katillugit 36 Qeqqata Kommuniata pisuunnguallaatiginikuuai. Taakkulu imaat massakkut suni suliffinni tamani iluaqutaapput. Ataasiinnannguaq aallarnikuuvoq. Aammalu alla aallaqqikkaluarluni maanga uteqqilluni. Taama isumaqarpoq 35 ilinniarsimasut maaniipput ukiut arfinillit ingerlaneranni. Tunniussaq annertoorujussuuvoq kommunimut aamma kommuni nuannaarutigissavaa. Pissutigalugu aamma aningaasarsiaqartitillutik ingerlasarneri. Taanna annertuumik soorlu piumassusiliisartoq. Aammalu akisussaaffimmik tigusisartoq. Ataatsimilluunniit imatut oqartoqarsinnaanngilaq ilinniartut atuarunnaarrattut. Allanik ilinniarfinni takusarpagut atuarunnaartut. Kisianni najugaq qimannagu perorsaasunngorniat ikittuaraannannguit naammassinngitsoortarput. Tassalu taamaannerusarpoq inunnik inuttut ajornartorsiutit pissutigalugu. Elisa, qujanaq. Illillu. Ukiut pingasut qaangiussimalerput maani perorsaasunngorniarlusi 20-llusi aallartikkatsi. Ullumikkut oqarsinnaavugut 15-illusi, kisianni Elisa oqarpoq 16-issaat qaammatip tulliani misilitsissavarput taanna eqqaamavarput. Allagartartaartitsissanngorpusi. Najugaq qimannagu ilinniartitsineq Qeqqata Kommuniani ingerlanneqaqqissanersoq suli paasinarsinngilaq, kommunimi suli aalajangersimanngilaq aningaasaleeqqinniarnerluni. Najugarli qimannagu ilinniartitsisoqaqqinnissaa perorsaanermik ilinniarfiup ingerlateqqikkusukkaluarpaa. Maannakkorpiaq naalakkersuisoq suleqatigalugu misissorparput ilinniartitaaneq qanoq ingerlariaqqissanersoq, Ajoraluartumik Qeqqata Kommunia taavalu aamma Qaasuitsup Kommunia atassiuutigalugu marluullutik nalunaarnikuupput taamatut ilinniartitaanerni aningaasaliiqqissinnaanatik sipaarniarneq peqqutigalugu taamaattumik maani qitiusuminngaanniit aaqqiissutsimik ujarlerpugut taavalu aamma maannakkut ataatsimeeqattaarnerat ingerlaleruttorpoq. Tassa imaappoq ilissi ingerlateqqikkusukkaluarparsi? Tassa ingerlateqqikkusupparput una periarfitsialik taavalu aamma ingerlataq pitsaasoq ingerlateqqiinnarisullugu taamatut aaqqiissutsimik ilungersorluaasigut. Oqaatigineqartarmat nunarput perorsaasinik amigaateqartuartoq. Periarfissiissutaaqqissappat qanoq iluaqutaatigissagaluarami? Tassami nalunngilarput aamma ilisimavarput perorsaasinik amerlasoorpassuarnik nunarput amigaatigaaq taamaattumik pisariaqarluinnarpoq. Perorsaasinik ilinniartitsisiornissaq qitiusumik taavalu aamma nunagassi qimannagu maannakkut ingerlareertut. Ukua misilittagarinngikkavut soorlu nunagassi qimannagu ingerlalluarput taavalu aamma ilinniartut aalaakkaasuupput taamaattumik pitsaasutut nalilerneqarnikuupput taannalu aamma pitsaassuseq ingerlateqqikkusunnarpoq aamma. Nuka Kleemann, qujanaq. Illillu. Perorsaasunngortut tamaasa pilluaqquvugut. Qeqqata kommunalbestyrelsia Kangerlussuarmi ataatsimeeqqammerpoq. Tamannalu pillugu borgmesteri Hermann Berthelsen paasisassarsiorfigaarput. Eqqartorneqartut assigiinngitsut aamma kommunip pilersaarusiornermut tunngasut assigiinngitsut aamma sammineqarput, soorlu Kangerlussuarmi biilinik misileraaviliornissamut tunngatillugu nunaminertamik akuersissutsinik tunngassuteqartut. Kangerlussuarmi nunaminertamik akuersissutit timmisartuni nunani allaninngaanniit assigiinngitsutigut katersuuffittut, tassa cargocenteritut atorneqarsinnaaneranut tunngassuteqartut. Kangerlussuarmi sermersuup eqqaani illuaraliortoqarniarami arlalinnik hoteliaraliortoqarluni taassumalu taamaalillugu aamma pilersaarusiornerup tunngatillugu akuersinerit assigiinngitsut aamma tassani sammivagut. Tamakku aamma pissanganartupilorujussuupput aammalu Qeqqata Kommuniani quppersagaatigut assigiinngitsutigut aamma tamakku nassaarineqarsinnaapput taamaalillugillu soqutiginninneq aallaavigalugu aamma misissuataarneqarsinnaallutik. Aamma Sisimiuni umiarsualivinnut, umiarsualiveqalernikuugatta marlussunnik. Taakkununnga tunngasunik aamma assigiinngitsunik sammisaqarsimavugut. Ataaseq tassa umiarsualiviup kippasissortaani tunngassuteqartoq taanna ajornartorsiutitaqanngitsumik akuersissuutigineqarpoq. Kisiannili aappaa tassalu kangerpasissortaani tunngassuteqartoq. Taanna tusarniaanermi assigiinngitsuninngaanniit uparuaatit assigiinngitsut aamma tusarniarneqarsimagami. Kisianni taassuma siunertarivaa qiterigaa tassa kommunip sannaviata avannaatunginnguani suliffissualiorniartoqarami ataasiinnaanngitsumik taamaalillugulu tunitsiveqarnikkut pissutsit pitsaanerulertinnissaat aamma anguniarlugu suliniartoqarluni. Kisiannili pissutsit assigiinngitsut patsisigalugit tassani ilaatigut akerliusoqarami tassaniinnissaanik ilaatigut eqqaaneqarluni kommunip sannavia allamut nuuttussanngortutut eqqartorneqarluni kisianni taamatut eqqarsaateqartoqanngilaq sanasoqassagaluarpat taanna kommunip sannavia atorneqarnera allanngornavianngilaq. Kisiannili aamma imaalinnginnerluni massakkut kommunip sannavia pitsaanerusumik, pitsaanerusumilluunniit sanasussaq eqqarsaatigigaluarpoq ullutsigut naleqqunnerusoq ullumikkunni atugassarititat eqqarsaatigalugit. Taamaammat taanna suliaq naammassinngilarput ajoraluartumik taamaammallu aprilip imaluunniit marsip naanissaata tungaanut tusarniutit ingerlateqqippagut isumaqaratta fabrikkiliorusuttut arlaatigut periarfissinneqartariaqaraluartut ukiorpassuarni fabrikkeqarnermut tunngasut amigaatigineqarsimapput aammalu aalisartortatta tunitsiveqarsinnaanerat sulisartortatta suliffittaarsinnaanera 15-inik immaqa 30 tungaanut taavalu minnerunngitsumik aalisakkat pitsaanerusumik maani suliareqqinneqartarnerat tunngatillugu periarfissaqaleraluarpat naatsumik oqaatigalugu naleqarnerulersorujorujussuarlugit Sisimiuni suliarineqartarnissaa anguneqassagaluarpat. Aamma iluatinnartorujussuugami fabrikkiliornerat taakku arlariit taamatut periarfissinneqarsinnaanissaa taanna umiarsualivik pitsaasuugami umiatsiaaqqanik taliffigiuminartoq aammalu eqqannguaniilluni aamma angallatinut anginerusunut aamma taliffiusinnaasoq. Aamma oqallissaarummi ilaasinnaagami taamatut uagut siulliulluta maani sanasoqanngippat Sisimiuni taava imaariaannaavoq allami aasiit sanasoqaannartoq taamaassutalu immaqa periarfissinneqanngitsoorluta. Tassa tamakkua tamarmik eqqarsaatigineqartariaqartutut isigivagut. Aalisartut ulluinnarni atugassarititaasunut ajornerulertitsiniarneq anguniarneqanngilluinnarpoq, killormut una pitsaanerulerniarlugu angusaqarniartugut. Taamaammat tusarniaaneq sivitsoqqipparput. Aamma soorlu aalisartut arlaatigut sulliveqarsinnaanerani tunngasunik takorluukkat arlaqarput pitsaanerulernerannillu aamma kinguneqarsinnaallutik akissaqassagutta. Taamaammat akissaqarnerulernissaq allallu anguniarlugu naleqarnerulertitsineq anguniartariaqarparput. Tassa tamakkorpaalussuupput assigiinngitsutigut eqqartukkagut. Aamma Kangerlussuarmi ilumoorputit Naalakkersuisut assigiinngitsutigut aamma oqaloqatigivagut. Tassani isumasioqatigiikkatta kommunalbestyrelsimi nunaqarfinni aqutsisut siulittaasuat ajoraluartumik nunaqarfinni sikusoornikuugami taamaalillugit takkutinngitsoorpoq amerlanerpaat. Kisianni taamaakkaluartoq inuussutissarsiutit pillugit isumasioqatigiinnitsinni periarfissarpassuit anguniarlugit qanoq iliuuseqartariaqarlutalu isumaqatigiissutigisaqattaarpagut suleqatigiinnillu assigiinngitsunik pilersitsinissaq aamma anguniagassaralugit. Taamaammat ataatsimut isigalugu isumaqarpunga Kangerlussuarmi isumasioqatigiinnerput tunngaviliisoq ingerlariaqqittoqartariaqartoq inuussutissarsiutit massakkut taamaaginnartillugit suliffissaaleqineq allatigullu ineriartoqqinnissarput killilerujorujorujussuummat ingerlariaqqittariaqarpagut. Tassa imatut tigussaasumik isumaqatigiissuteqanngikkaluarlusi kisianni alloriaqqinnissamut tunngavissassinnik pissarsilluarsuaqarsinnaavusi. Suu, tassa aatsaannguaq aallartikkatta taagukkakka soorlu Kangerlussuarmut Sisimiunullu tunngasut taakkuupput periarfissatsialaat. Soorunami kommuni nammineerluni suliffinni pilersitsisussaanngilaq, taamaammalli inatsisitigut kommuni pilersaarusiorneqarneratigut periarfissat ammaanneqartussat arlaqartussaapput, neriuppungalu taakkua aamma tigulluarneqarumaartut. Ulluni makkunani saarullippassuaqaleriartornera tamatta eqqartorparput, aalisakkat assigiinngitsut atunngisagut eqqartorpagut. Taamaammat qanoq iliuuseqanngikkutta, Sisimiuni taamatut qanoq iliuuseqanngitsoorutta isumaqarpunga taanna kingunipiloqarsinnaasoq. Taamaammat neriuppunga tamakkuninnga aamma eqqarsaqataasariaqartut Sisimiormiut taamaattut piviusorsiortumik qanoq iliuuseqartoqartariaqarmat. Qujanaq kommunalbestyrelsip ataatsimiissimanera pillugu paasitissiilaarsinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Tassalu Sisimiut TV-atigut ullumikkut takutissinnaasagut, unnussiorluarniarisi.